Íþróttabandalag Vestmannaeyja, IBVF, héraðssamband íþróttafélaga í Vestmannaeyjum. Félagið var stofnað 7. maí árið 1945. Tilgangur þess að efla, samræma og skipuleggja íþróttastarfsemi allra áhugamanna í Vestmannaeyjum. IBVF hefur aðgang að frábærri æfingaaðstöðu fyrir alls konar íþróttir eins og fótbolta, handbolta, körfubolta, badminton, fimleika, golf, hnefaleika, hokki, sund, motorsport og frjálsar íþróttir. Knattspyrnulið IBVF í karlaflokki vann fyrsta Íslandsmeistaratitil félagsins árið 1979 en félagið hefur síðan unnið fjölmarga titla. IBVF hefur alið upp mikið af góðu íþróttafólki og má þar nefna fótboltastjörnurnar Hermann Hreiðarsson og Margréti Láru Viðarsdóttur. Fleiri upplýsingar IBVF má finna á ibvf.is.